Kusanio Kimisi ara endi mwana ututira uturo bwawe sibitare nawe mukuru ekirimpene nare tuoneke polisi kikabache onto sibo wantari no Charles Nkonja akoyerete mbirukire tha ithatu ndeyandethera mwari Matindi amamirite inao atemangi na ndoeu ya Matindi na mwekoroge ite kwanjira riu ari na umiaka eli ningo ndibamba nithite maita maingi muno na ngera mwekuru na iteginya gwo nonto juzi nonto December na aru ita vainethe au na ndamwana itenwe nonto Matindi na mwekuru orori mwene ukindingirwa thimwe mto nyumba 10 ndero mama utemangwa ilo mbijire spint na nto bako ba nyumba 10 na NPR kenda twengana na muntura wito Matindi ura orwere mwekuru tomuata na tomwendia Kabase police post kwekana katemina kwa icho bithatu wananchi bauchanga mbesa kenda komba ku hospitali kaweta thame kwa umbi na kakoma chu hospitali deu akari na tori betorare barabakoyerere kare ndini bawete kaita karamto na ngurano yawe tebeta na mbere boya na inkusanyo kaita ko kaita nikaba mto hasebeleki ko yotrimanane ko ware mano muntu naite ko na ware mano na tomuro mesietere kwa ba wa sebute siaraneri anto ba ke taba wa muntu ko sionte anto bote karika bukarekira ntora ne wantu bakiwe mbwera tora kuwa kwa Matindi o manto kwa karika to kuwe mbwera tora kuwa kwa Matindi acha bate oro batero kire ato wambuni wera batora ni okantu bakimnya ko bunge ukakona muntu ausieteria ntomrume yukia juhundri oete kwenu no ntoteba kwethia uambirwe ne aciari benu bona kethipo kore mano kapo kore mano busokanire lakini ukona thina tengane ni kwaenda winkalomba wananchi ndo cia misie cia tuma ntuborwana itukala nthi tukaraniria tukana heshima cia tukachibu kana ara cibati weta bona bwichumbura na muntu utemana woya kibanga orwa muntu rio korwa muntu utebo kubwithia acithi nene umwa kubungwa unge no aukwa ana bautigwa thinene ndi kuimisa kabisa umba kwithabu na ngwata nwembea antu bethana wendane na baikira Mulungu. Nkeripotra Meru TV kumathirwa na Thwande Gembe North mbeta na tuketara mbere na kwitha tukiwa policy yetu kiri family ya muci ya Ntwachuki no ntubwa gitendo kia kumbira kwithira kigitendeka na tuketara mbere na kwitha tukiuria ntu kinyokethera no uthuri kinyokethera ora muntu akuthithiritie ukomba kwithira kijukia itagaria njarene ciaku. Na tukitigana na ripoti ya Kieva na nditu kwamba kwitha tukichokera ruterene rungi na nawe ngavana wa Meru Mutuma Ntwethingia ntukwena arua na kumbite kwithirwa gikaro na arimi na kinya biashara bambiraja kaunti ya Meru na rabombite kwithirwa bakiaririe mantu kathumba jegi mathina jara arimi baba na kinya biashara umba kwithirwa bagikurukira akiaria ngavana uju netite na mbere na kwithirwa akiuga murimi wa mira na karijaka ari matae kana nombite kwithirwa kigwatwa migwate na ndi kagita nikakinyite kakwithaura kana mwathani kwithirwa akituthaura nikenda ntu baba bakomba kwithirwa bakiona rugo na kwithirwa bakiendi kimera kiao urakubatere no mwandiki wetu wa Nteto MC Mwitonga na karike karone giki na turetera Nteto yu na njira ndaja Ngavana Meru ntukwena arua nombite kwithirwa atirimanite na arimi bamira ona biashara ona tugi bayo ona baria bathirwa bakihusika kiri ukamati bwayo na bomba kwithirwa bari na rwaria runene rwakumba kwithirwa bakiariria gavana akiaria nombite kwithirwa kiuga Meru murimi umira akarijeka ari mutae ndene ya ndiguro yawe ni boya ntukwena arua ni ntuko inene muno ira ntrimanite na arimi bamira atua bamira kana atongeria barimi bamira atua bamira kinya barabethaira bari na ngari cia ku transport mira na kinya barabatwire kuthetera mira egitarira ya muno atwi turi atae ndene ya nthi yetu na kagita gokinya kamwathani gututhaura
na twithira twina freedom yetu ringi, freedom ya economy, freedom ya kwithira twina mbecha, freedom ya kuthomithia betu ringi, freedom ya kwamua no tukwenderia miraa iri tukendia miraa na ni ate tukendia miraa, no kamata miraa yetu ithaia na miraa yetu yakamatwa na ni ate miraa yetu yakamatwa. Na okuika nkwira Meru kagita gaokinya kauchia thibo economy yetu, tukambiria kubwithia sheria ya ukaria miraa, tukambiria kuromba sheria cia national government cia ministry ya agriculture, nikenda tubwithia sheria itekurwa na sheria ira cio cia national government. Ende bora nkwenda kuhakikishira Meru ni ati tukwambiriria safari ya freedom. Tunaelekea Kanani na tutarudi Misri tena. Buranka buromba ni ngwataniro atongeria ba ikundi bya miraa. Buranka buromba ni ngwataniro arimi ba miraa. Buranka buromba ni ngwataniro atua ba ikundi bya atua ba miraa. Buranka buromba ni ngwataniro a biashara ba miraa. Buranka buromba ni ngwataniro atongeria beto ba kisiasa na ngweye nterita ninka tukamerita ture atongeria abunge beto bonde amwe na senator wetu, tukamerita na county assembly of Meru, tukamerita na national government, tukamerita na atongeria ba barea nikenda tumba ku succeed. Na toa wini nroeji ya guchokia mbecha cia miraa miukone ya arimi na mwananchi wetu wa Meru. Utewo kwenda okumio ibo chokere Murungu. Ana beto ibathome, antu beto ba Meru ibake nyumba injea, antu beto ba Meru niba kwithira twina mbecha kinya twaitithia bei ya ndawari ya ari betu. Economy ya miraa ya affect economy every angle, from every angle. Kwithira ori nkia no ntu bagwithira wina kila na gitina mbecha ike kwina minya ndawari ra mware ya kurwa Meru. Honto muntu ethira muntu nyari miromo omutheri kiondo mwari wengwa na nyari miromo no mutheri mbwe inya atonere githomo ekiea kinya quality yari baraba kaurwa mici yetu igaitia nenya quality twana turato aciare igaitia anani ateo kuona yani yitie kumarere yongeleke valiandation tere chionde niboya imbaretie na PS wa housing Bwana Hinga na akauga kitwakira thoko iragwaka nontu nowe PS wa housing nyumba ire igwakwa ithirikari ndamurombere kinya twakire aggregation centers cia miraa kenda twithira twina guntu kura ki warehouse mire kuretwa yonthera miraa yonthe then kwina antu ba grade oya ura mayani yetha yena inspectors bakubua kwa ya yena mbanji grade 1 grade 2 grade 4 twithira twina inspectors ba train Meru county government na bakaua we kila giaku kenda to compete reu positively kila giaku ni kia grade 3 ke kia grade 1 ke kia grade na bei no bwi ke thirikari. So
na ukue inkuburomba tu support sheria eu na turombere assembly yetu kamiti ira irabwithirwe nikenda tumba na jau ni jonda ikia kwithirwa nkiona na nkigua mbita MC Mutonga ngikuripotera nene ya North Menti Meru TV. Na tukitigana na ripoti yo tuketha tugichokera ruterene rungi nara nabo kinya nyuma ya mubunge wa Mara no Kareke Mbiuki kwithirwa kiruguria wa kibonjira himwe ira yumite ruterero Marima Karigini gwita ruterero Kathwana na kuwa barabara eje ikomba kwithirwa ikithithuni EU kana European Union mwaka muthiru ande hatumiri barabara ibatumiriti na kuwa ati barabara ote kintu yeba kwithirwa ikithithirwa na ni untubura bakuwa kinya makarabati yara yekiri barabara ene nande jombere kwithirwa jonde yagi kamatoni roi muno kagita karu bura yitite na mbere kwithirwa ikiura nibatite na mbere na kuwa barabara kinya nithiretwe igitwikanga guntu mwanya na nande bari na thinene ya kumitumira na nande bakuria mubunge ojo ombe kwithirwa agitonyera na mpo na kubathithiria barabara ezi nikenda omba kubathithiria thinera bainyo ya kutumira barabara ezi no mwandiki wetu Anteto murimi wa mbogo ari na chotariria kinya nyuma ya barabara ya kuma Marimera nkuruko Thikarigini mwanka Kathwana kuruguru mubunge wa Mara Kareke Mbiuki mwanka mukuruku na kugeka thondeko European Union mwanka thaino atumiri barabara eno no akabathiete na mbere kuthangika ara ende gukurukira mburere thiete na mbere kura barabara eno agitugangite amwe na karabati ya Kamuro Kathara gaka matito iroje na gutigira nkari itaomba kuringira bantu agu ndashana bure kaida ino antu papa magwetukira ona kana antu na bikibiki no ngari ino litobwa kuma tani 1500 kilograms ito magwetukira kana tani muna nushu ito magwetukira igatokira no kaya murania na ikaida sala nene muno taino njira no riu gutebu bale ko na ibekirita mabuba na ika madire na loje ende mara ko ndani gutekyo kiragwete inge neta murungu akingi no nto ingi ne baretokagira ingi tokagwa ne kya mayetuka atumiri barabara ino bakiuga barabara ino ni onkubikiria kariba Mara kuthi mwankendi kuota cha kaunti ya Tharaka Nithi Kathwana ende thaino kaba kurachimika kuthiuruka mwanka chuka Keingo bathi Kathwana the barabara ino is the shortest from the Meru Chuka Road and the Kathwana. This is the shortest route. No gotem to take nyamwira kanyaga weshiria barabara eno neronde kwe the one that ino tokiara gyogu barabara eno nenkwe rokumono ntwalutiwera monde na afanyi biashara nte kuona njire makauma madite ni Kathwana tiga kauma adite bachuka no ntukutenjirenge enkedi no ntonjirenge twengeshira no tori nione ne akola mwembe na kumwembe te barabara te ko tekera bwero rite ko betokaka ara ende baugite ibano getu ikuthukanga kwa barabara ino kwa gukwe na gitumi gya tongoria kwibumiria na kumithondeka na bombi jenjeleno njeleno atira gwere mbega na raino mbuleno laulire otemtote makete ne mbuleno megondani onde gote irio tieku mbuleu ya ulira nkinya nyomba tionde ya karala na nione kandigaleta no ntwabula mbuleno rutete ya karala nkona nini asala nene muno bangelete mbuleno engelete ende nkauga ni te kwenda gwakwa ni kwenda kwa Mulungu ende nkauga ni no ndewe no mpempata ija kwa idiete ona ibara bandite irathire jonde na goteba na utecoka kubanda kaire no ntonu abanda kaire no gukira muuro ugitatia ukoge kamata unura kondorire kila kitu kwa guthirikari nerete mbeca neribe out of the disaster management mbeca nerete mbeca eribe antu kiripotera Meru TV kuma Muroni wa Kathara mbita murimi wa mbogo na tugita na mbere ni ati nabo aciari na kinya aritani basukuru ya St Makire ruterero kiutine nibethirite bagitiumiri na gucokia nkatho se mwanya kiri mutongeri wa mugongo Rais William Ruto wa mwana mubunge wa ruterero no ndani kile ni kiraba ku ati antu baba nibethirite bagitiumiri na gwaka irasi bya sukuru bagitumira maiya bionde na narakiaria mwarimu munene wa sukuru izi na ugite ontu bubu nibo bakeneti muno na araba kuuga ngwataniro ya mubunge uyu ndani kile na mutongeri wa mugongo Rais William Ruto niyo itumite bakomba kwithirwa bakiona utethio ta bubu no mwandiki wetu Anteto kuma Ruteru murithi waba ari na Anteto nkuruki
thirikari na aturi bagiutine ndene ya Igembe ndene ya wodi ya Thiru ni baumirite na gukatha mubango jura jwitite na mbere jwa gwaka skulu ya St Mark ire ndene ya giutine iria igwakwa ni thirikari inene gukurukira Rais William Ruto bawatanirite na mubunge wa Ruteruru ura wijikendia Dan Kele. Headmaster wa skulu iji akiumira na gukena gukunene muno na kathite mubunge wa guntu gukura wijikendia Dan Kele o amwe na president nuntu bairasi bia bithite biakawa o amwe na kioro kiria gikumenyeka ya modern toilet baria bakiritwe untu bura butoneka kairi. St Max Ndoleli suguru era Ruto oyere arethia araua neke na era supporter ni ngucokeria mheshimiwa Ruto nkatho sana onarare our president of Kenya na mheshimiwa Dan Kele our area MP ura tuwatite mbaru buru na ura watite thirikari Ruto mbaru na batu nitonete maendeleo kuma rais yetu araukuma no ndo bottom up yambiria batwe turokero irazi toria irazi ne bya mabati na ruare ne bukuona bugolelia kuguonde ni irazi bya maiya bila bya reterwe ni mheshimiwa Ruto baina Dan Kele kwou ibaritete ngwembea no ndo gethro kwe no tongeria bothugu ndete mbawe taboboya ne tukuria antu betu onaraba ndene Kenya bete na mbere ni kuwata thirikari yetu mbaru ne kenda maendeleo yakomba kuoneka suguru zetu zikomba wokwa na kenda president omba kundeliver agenda iraino ya this country ne tukuria kinya baraba kuwa Mount Kenya whatever bareke na siasa imbe ndi kayoka wana amani na ndi tumba wokwa na ntu baina na ndoaga na mantu ya tibui na watoto wa St Mark wanampenda sana, si ni ukweli? Tunapenda rais wetu, tunapenda Dan Kele pia. Na wakari baba kiaria bakathite itagaria riri ria gwaka skulu iji na kumithia skulu ya Kinandi ni boriti thirikari ni kenda ikomba gwita na mbere na kuba support inene na ni kenda bakomba kwithirwa baikinyaniria kiroto kiao wa St Max Ndoleli Primary School na itocokia Murungu nkatho no ntubwa kwithira twina mheshimiwa mwega sana Dan Kele ura ombete kwithira kiwetanira na president wetu na ngwataniro eu ni tonete matunda ya ngwataniro ya mheshimiwa wetu Dan Kele na president no nto skuru ya St Max itonete utethio unene sana no ntobwa ngwataniro eu na muno tukiona ruterero kithomo itwendelete boya sana irasi kwibio twakirwe ni our president na kinya mheshimiwa wetu Dan Kele na to promise ite irasi binge na itukoona kuringana ngwataniro eu tukendelea skuru ikendelea boya sana na itukuromba nontu batu ya rimo tuketha wikirasi na kena na bainyene kuritana kwetha kwina thina muno lakini tuketha twina special classes ikwethera kuritana kwina inya kana kwina otho zaidi. Aciari bagwiritwe ni tagaria riri ria mubunge wa Ruteruru kuwata mukono kana kuwata mbaru waki wa skulu iji na nyingi kubaretera irasi bibinge mukari wetu rari ya kiutine ituwiritwe muno no ntubwa ngwira mheshimiwa wetu uturitira through our president na ngwataniro ya mheshimiwa na president wetu ni tuonetie matunda ndene skulu yetu ya St Max ikibui kabisa na kibui to kulukira ngwataniro era mheshimiwa Kele na our president ba ete arimu bakwa na skulu eye no ntu ukolelia ndene St Mark itwokeretwo irasi na president na indire utwa irasi bingemo na ukulukira ngwataniro era bawatanirite na mheshimiwa Dan Kele ni atumite matunda ya ciarwa itukuromba mheshimiwa Kele bendelee gwitana ngwataniro bawatanirite na president kenda tuona maciara nkoroki na itukuromba nginya skulu yetu no ntwa population ire kuwa ndene ya area kiote ni itukuromba mheshimiwa through our president aturombere mbas kenda skulu yetu yomba ukusiana baba inge batu tore antu ba area yetu rarire kiotene na itura kabisa re nene buru na Igembe Central as lunch itucokiria nkatho kabisa no nto mheshimiwa bongo ira tukuona okirita no kurita ngwembe apio na Murungu ete na mbere okutharima na manto ya mea yaro kubwethia ya ciara matunda ya mea 2027. Murithi wa banki ripotera Meru TV ku maja mirigoni ya Igembe
yutine athiru rujine. Na tukiuma ruka ruterene rwa kiutini na tukethirwa tugichokera ja taunine ya Mutindwa na nawe murungamiri wa Ritingungi ndene ya ofisi ya gavana ja kauntini ya Meru no Dr. Mbijiwe netete na mbere na kwithirwa hakiuria akandarathi kana contractors bonde bara bombete kwithirwa bakia wangui bombe kwithirwa bagichokera ngugi-ini ciao araka ura kumbikika netete na mbere kwithirwa kinyakirita mukana kiri akandarathi baba na kuwa mukandarathi wonde urotumba kwithirwa agichokera ngugi-ini yawe akethirwa akijukirwa itagari ria kiwatho no mwandiki wetu wa Nteto MC Mwitonga na Nteto Nkuruki. Dr. Bijiwe uria uri chief of staffs ndene ya county Meru nombita kwithirwa akiuria contractors bonthe baria bombite kwithirwa bakegwa ngugi ndene ya Meru bombe kwithirwa bagicokera mbere ya Jumaa iji twitite. Kiria antu betu ba contractors baraba ingugini Meru County bali na ngugi na banenkeri document ciao na batirambiria ngugi kwendo vera mwanka jo thirikari tigere meri iri jurikia all the contractors urabirite ya ngugi na bwite kujari on the ground achereri muno Juma ekiume gikwija nondo otherwise badi ya county government then kana twitikiria mantu yantu kwithira bagita na obawa at the same time kiraga nabo chief officers betu na procurement team naromba kwitha batinenkanite documents kana maratati ya Ritingungi ndene ya county government ya Meru no monka barakisho nto bogu no monka contractors betu on the ground bakiritaga ngugi tinga mantu yanjira narakomba kwithira no nto wambura ikalazimika gutuka ugetetera kidogo mbura nyanya ini department nyingi inge cionde by Friday next week pedire bakila ya saga ensure pale on the ground bakiritaga ngugi no monka ki Ritingungi pedire bakiaraniria na antu bara on the ground kuri na members of the county assembly bawondi ucionde ugeta ground kenda tuide ita kwa checks and balances araniria na member of county assembly award you kuna ward administrator kuna sub county administrator na kuna department yo chiongwa kenda tumba kuya checks and balances na ensure ngugiria ikulitwa bobwega na nkionga irati ukeja gutwika we omba kwenda document county ya Meru no tingu gyo litera on the ground akore no monka monitoring and evaluation team it's okay ground kuona kedra kwi ngugiri ti kire department you nyoka ya kwenda ni department yenjira na gutuke membi kwa urire bena no the technocrats ibaije kuona na arangugiri ti na ritibo bwega no tenda gutwika ingugi iri maratatine on the ground. This should not be entertained by the county government of Meru. Ilo tongeretwe ni Gavana Mutuma Toitinkia. Kwa tuka contractor nago ina maratati no nenkeri document chionde no ticho on the ground tugatumira sheria okulingana na oreri ndene ya mauku yetu kana ndene ya sheria ya Kenya kurivoke contract huu contractor huu kenda tuba kwa contractor ungi urio komba kulita ngugi bubwega na amerite na mpwe na gita ria mbere ya mwaka jo thirikari yuthira no tutikuthugania kana twirigira batwi mbesa ciomba kuza gucoka gi treasury riria tukwenda services ciomba kunenkana wa kiria antu Meru at the same time gicokaria ngavana nkatho sana no ndene ya biumia bieri na nusu itumbite kuona investors baraba yete gutongera mbecha ndene ya county World Bank Japanese country Chinese country na igoro atu mutemani yo munene muno yo inara Council of Governors headquarters yo urabeje twakwenda kuja gutetheria baraba gitawa agra kana agriculture agriculture Green Alliance of Africa beje tekenda batetheria ma antu youth kikomba kulita biashara ndene ya Meru County na hii ni county ithano akindene ya Kenya na Meru County tekiri kimwe cyo lakini ngabana omba kulobe county mo yaga kenda yetu ya Meru yomba kwithira kiona kamushokeria nkatho sana kwa niaba ya antu wa Meru bonde eu ni on direction tukwenda gwita so speed yo eu ngabana gutwikia speed yo eu ngabana kwenda county yomba kwithira gita no monka contractors nyetu tumbe kwenda gwita ni na speed eu lakini turi tango ge endongi ne konekana on the ground.
Yes. Na nkiuragia nio county assembly yetu nontu rutere no executive twarikirie mantu jam budget supplementary budget kori assembly yetu yomba gwita na speed yomba kurikia supplementary budget kenda nayo tumba kwingana negitara mwaka ria ritigere twita gutimbecha ikumba gucoka ndene ya treasury itirite ngo ndene ya Meru na jau ni jonda ikia kwithirwa nkiona na nkigua mbita MC Mutonga ndi kuripotera ndi ndene ya Mutindo Kangangi North Menti Meru TV. Na tugitigana na ripoti hiyo na ndi tukethirwa tugicoka ruterene rungi na nabo Ndongo ira iri wandine akaripa Kandongo ira iri wandine ya Muthambi nabo nibombete kwithirwa bakiyukia itagaria bakeja muna kwithirwa bagichangira mbeca bari bongo cia kugura maiga yara bakuania kwithirwa bakithithirie njira imwe yombete kwithirwa ikithukanga muno ruterene ruru bakiaria akaribaba ni betite na mbere na kuwa njira ije ithukangite Buruni mbura na batona muntu wa kwithirwa akibathithiria barabara ije na nabakuwa na ndikinya wendi bwao nibo twikite thina no tubatumba gutumira barabara ije igita ria bakwenda gwita nibe utete na mbere na kwithirwa bakiwa barabara ije yombere kubwithwa igita ri mwaki ni thirikari mwakene jongiri 2010 na mwankira thai barabara ije itomba kwithirwa kiona mtungi wa kumimenyera untu bura butumite kathukanga nkuruki na antukinya kwithirwa bakiujanga no ntubwa gutendera barabara ije untu bura butumite bakeja na thugania ria gwikira maiga nikienda hantu batiga kujanga barabara ije nibetete na mbere na kwithirwa bakiuga bo bonete gitumi gia kuthithiria barabara ije bari bobongwa no ntu batumba kairi gwetera utethi bwa thirikari na no utethio batikumenya kinyarira bomba kwithirwa bugikinya no mariki wetu anteto kumaruterera umurimi wa mbogo ari nacio nkuruki akariba gicigo mbunge kia Mara muno wandia Muthambi no akabathiete na mbere kuthangika nontu bwa barabara cia ntereinu kuthukanga ara ende akariba ntura ya Nkandoni iri karibu na Muthambi Girls behebumiritie akuru amwe na nthaka imbithe kuthondeka barabara cia ntereinu umunthe twithiranite turi itura riri ya Nkandoni na tunyumia Muthambi Girls staff quarters twithiranite turi aturi twaruta mbia mibukoni yetu nikenda tumbe kuona maiga kugira na aria nithi magwikira nuntu eribereria ritegukurukika ntore no ina ntu zaidi ya 100 na njira no yumite Malima Market na ingi kauma Mwanga rimwe ara kwina Southern Star Bank na nkinyagia karuji kangike agetagwa Kiruso njira yu ni ndoku muno na ino noyo ithagwa main yetu peke yake na ikatwa kinya mwisho mde twauga enough is enough nonto njireno itiona mumeraitha akaribaba bakiuga bothete chiringi 50,000 keingo bekira maiga barabarani ino ara baugite kuringana na mathabu barendekana chiringi 120 keingo barabara ino ebua budget ira tuthondekete ni ya 120,000 na aturi baba bukona nibo barutite mbeca jiao mukoni na mwangagia thaino turutite 50,000 nijo bukona maiga mama turundite guku na nojo tugutumira nikenda njira no coka laini ni bure baterie bakiuga bathukitie tagaria riri nyuma ya kuru na kuru bakuru kugwa barabarani ino kagita karaba kwenda kumira na njira ino yetu ni tusumbulite muno especially kwaura tuomba kugitania tukurukia Maria meto makua maganau ndaka cia bikibiki wesa nau barabarani ananiu na gwere Jumamosi imete thibitari ndagwa kiribeni na ndaira na kamatete ciende cieteka kana cokie kuthie kugura cienge no ntugutenjira kukurukira utanie zondiete njira Malima watalami ndagwiria ndiete kanitha anda cokire mujenta kinya kanitha ntukweu araya ukuta mukuru uyu wa miaka 80 augite kuma aciarirwe onete barabara ino ikithondekwa yita rimwe gake kagita karanyaga Muisiraeli ari MCA wa wandi ino ya Muthambi kwaria ndi anje no atumetukomerutha na ikatu iremete tutumeruthaga kuma thiini miaka iri kuri ndakurire no katumithondekaga atene turi kwiria eria ria turaga otene kuma 1940 gintu iria ndethire 45 ni ndari mujiare na niyo eria riu ria turaga iria ruta umwe igwe ya ruthitwo ni Muisiraeli 210
tumithondekaga no ithukaga uko nitugucokeria our deputy governor ngatho nyingi muno nontu ni werigite gututhondekera njira ino riria ari MCA mwaka wa 2010 na kuma au njira ino itarothondekwa kairi araende barutite mbitwa kiri MCA wa wandi ino Maurice Maugu kuhibumiria na kubathondekera barabara ino nontu chirunguro thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi. Riu nikatukulomba mheshimiwa wetu deputy governor atuthondekere njira ino 2010 riria ari MCA na kuma au tukinariganira nikatukumulomba nilomba auke atuthikire na atone barabara yetu nikenda tumbe kugurukagia into cietu. Tukulomba MCA wetu auke one thina ira tukuriana nikenda aumba gututethia buria akaumba. Nongolomba ukaumbika na mbie botene magwagu atongoria ba thirikari ukani botorothere njira ino na buria umba gututethia onto twite igwa kapa au tukurutha budget nini muno ruthoga patika gukona tuya. Kiripotera Meru TV kuma Nkando ni Mbita Murimi wa Mbogo. Ni wirigiro bwetu akaribaba akomba kwithira bakiona utethi kuma kiri thirikari yomba kwithira ikichumire na kubathithiria barabara nontu nikio gitumi tuthura atongeri nikienda tuona maendeleo jamwe tajau. Na ripoti hiyo ya Murimi Mbogo nayo yomba kwithirwa higitwa kanyaga gukunda gikombe kia ruwi tukomba kwithira tugicokera kagita gatikura yoke umara kwa mitambone ngicokera ngacoka na nteto ingi nkuruki ira tukuthuranirite ntuku ya narua. Msimu wa kuvuna chapa na tatua tatu. Kuna guaranteed 1,300 vuna cash baada ya kila nusu saa na daily vuna bonus ya 1,100 kila Jumapili. Unaweza vuna hadi nusu milioni ama tuktuk ndani ya Tatua Bonanza Live na zawadi zinginezo. Vuna chapa leo na tatua tatu. Ingia kwa M-Pesa paybill number 150 account Meru TV. Amount ni shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. Ndani ya mpango mzima wa tatua tatu ni kuvuna. Wewe unacheza na unavuna. Wenzako wanacheza wanavuna, wewe unangoja nini? Siku ya leo ni siku ya kuvuna. Niko na mshindi wangu ambaye anaenda nyumbani na hii mashine hii inaitwa trolley machine, yani smoky trolley. Unaweka hapa pasua, unaweka hapa smoky, kila kitu inakuja na mavuli yake, usichoke na jua, iko na koti yake vizuri. Everything good. Unaitwa nani? Naitwa Kilbert Kiptarono. Umecheza tatua tatu kwa muda gani? Imekuwa mrefu. Umewahi shinda? Mara kadhaa. Mara kadhaa? Mara kadhaa. Mwisho ilikuwa ngapi? 300. Alishinda 300,000 Kenya shillings. Hiyo 300,000 ulifanyia nini? Kwanza nataka kujua kama ulitumia vibaya ama vizuri. Nilinunua shamba. Ulinunua shamba? Sasa hivi kuna title deed? Niko nayo. Umeendelea kucheza ukashinda hii? Nimeendelea. Sasa mpango? Kula mayai sasa. Naambia wajeze. Ni rahisi kama 1 2 3. Vuna chapa leo na tatua tatu. Ingia kwa M-Pesa paybill number 150 account Meru TV. Amount ni shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play. It's one of the greatest nights in football. It's the final. The stage is set. The teams are ready. The fans are ready. It's game time and it's live. Join the winning team. Join ODibets now and get up to 50,000 shillings welcome bonus. ODibets. Bet extraordinary.
Nibwaga sana mutegeri wa Meru TV, karibu ringite tena mbere kuthia tukumenyethia yara tukuthuranirite ntuko na rua na tugita na mbere na nteto cietu ni ati nawe munene Kaburu na kinya ni mubiashara wa kuma rutere rwa Centrimenti chiko Mwanganthia anetete mbere na kwithirwa akiromba Meru gwita na mbere kuthira bakigwata mbaru gavana wa Meru Mutumanto Ethingia na kinya kuria atongeria bangi pethiro bakithuja utongeria bwa gavana uju netete na mbere na kwithirwa akiromba gavana uju na ndi na kuga barabara cionthe ithukangite ndene ya kaunti ya Meru cumba kwithirwa ikithithio no tunande utongeria ni bucintiti na Meru bari na gavana mweru na netete na mbere na kwithirwa kinya akiuria gavana uju kwithirwa agitigira barabara sibitari itekwaga ndawa tena mbere na kwithirwa akiwa inyawa komba kwithirwa ari ndevene wikita mwaka 2027 akiromba giti kia MC rutere ruro Mwanganthia mwandiki wetu wa nteto Jeff Wagituma ari na chotariria nawe munene wa Kaburu musiasa kuma kirigisigo mbunge ga Centrimenti na rombete Meru kwithira bakia kanya Mutumanto Ethingia itere Meru ngugi na kinya kuria atongeria bethere bakithuja ora mutongeria uju agatumira mbeca cia kana ka Meru kwa igita rira kethira ari wathanine bo miaka 2 na nusu twa mutuma kanya aitere Meru ngugi no akia wa kanya para bakuigwa bagacho agitikia ngavana nya bati kumama ibabati kwambirio kwira kwa criticism ne tuma mutongeria itangugi babati kwambiria nande kumira inya bamwire mandura ja thithagwa na bamukaukie riu akomba kwithira akithugania kuraya na thithangie mandu na ruiro nkuruki no ende na bati kwewa kanya kawe no tukona uria akwenda kubanga Meru na mibange na ruiro muno agatumira kanja gaka ingi muno ndo atitigeria ntuko nyingi atigeria miaka 2 kwa miaka iji ewe 2 na bati kuibanga akathithia mantu ja kuoneka ndene ya Meru County kingi kuma kiri mutongeria uju na kuromba nande gavana Mutumanto Ethingia ethire akianguria maithori ya Meru bethirite bakirira kwa nkurukia miaka 2 na kureta witi na mbere maturene aja county iji no nkwenda Meru ebwa ndingienda kuona Meru ugwita cibitari ukethera cibitari ciena ndawa then ngienda kuona Meru mbwao ile cienjero cikia equipped ciekiro solar panels ciekiro pumps anto banywe roje ndingienda kuona Meru barabara cithithitwe cianyoroka bwega na ndingienda kuona Meru arimu beto ba ECD bakwandikwa ona rira mwarimu umire cukuru te kwithira kwina mwarimu ukuma cukuru 2025 akona ngugi mbere ya uria umire kiracine 2017 ibandikwa na ode uria muntu umire cukuru ko ndingienda kuona arimu beto bayandikwa ndingienda kuona inya iraci bibingi bigia kwa mono bya ECD nene macukuru jetu na mandu jakibua nkuruki na tujira tuithondeka kwa ndaka chaigia akakwa na twiturairo barabara ingi injeru iromba ra mutongeria uju kiri MCs ba county ya Meru ni nande bambirie kuthithia miswanda igatethia kana ka Meru na kinya kureta witi na mbere wange MCs beto ndi tiakwe muntu rigiritie MCA baikia motion mbunge motion tiomba gutethia anainchi betu kana bomba gutethia akari betu ba Meru motion cite tegwetia kwethera kwena mbeca ka gutina mbeca igwete gwikirwe mbeca cia sports gutwike kwina sheria ekuga mbeca cia sports cieja ichiete mashinani kana ichiete kire vijana ichithirwe committee ya vijana kana ichitonye department ine vijana bathithi bachoya antu bao bara bakamanage mbeca eu batonye micethone bathithie bieni biao na bathithirie mantu era bakwenda kuthithirwa nkiripotera Meru TV mbita Jeff Wagituma na tukitigana na ripoti ni ati nabo hakari na ntubanja kuma rutere kana nturene ya Mboroga irere kibiriche wand gicigo mbunge kia Bure na ranjo ikarwitha umite ura woloti kwithirwa hakia CC wa Lance ndene county ya Meru kana wa Miunda ndene ya county ya Meru na boni bethirite bagichumiria na gucokia ngatho cia mwanya kiri gavana Mutuma no ntuba kubathurira mwana wao gutwika CC ndene ya rutere ru na rabetite na mbere na kwithirwa bakiuria antu kana muingi
baingi kwithirwa batena nkanja ati Karuitha akethirwa akirita ngui ya ura kubati Nkuruki akaribaba na ndiri betete na mbere na kwithirwa bakiuria mbunge ya Meru kwithirwa igikurukia Karuitha kwa gutuika CC kana waziri wa miunda na araba kubera ni batiganirie nteto iria citete na mbere mitandaone ati Karuitha ari neamba kotini na araba gwite izi ni ciacha na mantu ya kureta mpathu no mwandiki wetu wa nteto kuma ruterero mwende wa Libuni ari nacio tariria Akariba Mborogere riwandini ya Kibereche gicigo mbunge kia Buru na Kuranjoi Karuitha Orotari otuika CC wa Miunda kaunti ne Meru aumite ibasi umirite okathangava na mutumantu ethingia nontu bo bathurira mwana uyu bakiwa batena nkanja Karuitha akaritira Meru ngwibura kwagirite yeto ni Ken Kinoti wa Kiugo ntura tu Mboroga etawa Mboroga aja niyo tuchiariri na Joy kana getu ikana kamotano cia na tuna kuuro kunene muno nontu bwa gutara ira tari alisi wa Meru County maromba jante ijakinyete bwa mbere kambuge ni mani kwithaira kwina siasa nyingi nontu Joy ni wantureje baba wawe achiariria aja inya onire ndejire njeje nkithithia murano jwakwa Joy niwe wali flower girl wakwa kouga nkwenda go confirm Joy ni wantureje na Nkuruki na jau nontu gakurite geka no ngikamenyaga ugu ethiritwe agiperformaga bwega inya performance yawe academic inya kuthiria skuru ni mtu wije kurita ngugi muno nontu ena ngugi ciawe ndenda kuyukia kanya gaka kwira Amiru ni batariri muyuthi umwega na ni muyuthi wena inya muno muyuthi wendete kurita ngugi kwa uba kagia no gua Marieto mbita wa Ndorothi Kinanu wantwikiara na uri nkaraga uyu ndaere muturi ubanjoe Joy akurite mwene muritwa kana kanini ngakaranako twatinda na yabo aja uyu na Joy muntu mwega tona makosa yawe ni uri ngwiritwe buru na nkera Murungu na mutharimite kaunti ngugi na nkoro iwe ethairwe nio na bakaigua ogua buru Joy akaba gwata na barigie uti ogua kabisa Joy agetania nabo ora bakendaga Joy akathithaia imwana ote nkunku buru na nteigwa menye ya Joy kuma maicha yako Kuluki barombete mbunge ya kaunti ya Meru kulukia mwana uyu bakiwa kumara kura batisiitie kinya rimwe riawe na baraba kuari na kesi kotini ni siasa cia mpatho bakuringa kiri kaunti ya Meru kankoromba baba ketha bakithithia vetting bakonsinde kana kau nontu bwa mbere mu youth na maromba jetu ni youth baewa ngugi kenda bomba gwitira antu ngugi na ngugi cia oro athie itete kuthiuruka Nairobi na Afrika yonthe aina umenya bu bwingi muno kou ndabaromba bamwe kanya kau na bamwigirwe kia buru bamujukie bwega na inya wakabathikira ni tugwiritwe twiri njeje buru nia na aturi onde umwe ngwiritwe kabisa nkau akatethia bangi baba enyimewe Joy gote cash fine ala kondichia he ola mbije nonto akolete kuma ga kana kanini akolete tukimona gote kashfa mbigete I would say political nonto ni azananti gote kesi mbije ya Joy ile nayo yeah. Kiripotera Meru TV kuma Buru mbeta wa mwende wa Laiboni na tugitigana na ripoti ya mwende tugacoka mwanka ruterene rwa Tharaka-Nithi na ra seneta wa Tharaka-Nithi noe Mwenda Gataya ntukuya narua hakiaria ri kanisene mwe ya SDA rutere rwa Tunyai netete na mbere na kwithirwa akiuria karibantere kwithirwa bakiwata mbaru thirikari rero nikenda beta na mbere kwithirwa bakiona maendeleo akiaria Gataya netete na mbere na kuonania kuria kunganirwa kwawe ni maendeleo jara jombite kwithirwa ikinya gicigo mbunge kia Tharaka akiuga gicigo mbunge kini
gikoretwo kigitiwa nyuma muno kiri mantu jegie maendeleo gikiringanithio na icigo mbunge biria bingi ta Chuka, Igamba, Ng'ombe na kinya gicigo mbunge kia Mara. Na tete na mbere na kwithirwa kuntu bubu ni bubu tumite ethirwa akigia inya ya kwenda kwithirwa kiromba gitikia mubunge wa Tharaka kiri ithurano twitite ya mwaka 2027 no gwite atumba kuthithia ntubu ari wenka na nakio gitumia kuromba antu barutere rubombe kwithirwa kimugwata mbaru nikienda bamuthura nomba kwithirwa kibaretera maendeleo yara babatere kuona ta icigo mbunge biria bingi no mwandiki wetu wa Nteto kuma rutere ru Ndagara Waiguna ari nacio tariria. Kanisa ni SDA ya Tonyai Seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Mwenda Gataya ombete kwebunga na bontigo ya mundekere kiugo. Tonyai oye! Bwana asifiwe. Kere kiathikira gikuria kubaringa njeki kugura nkarire kabetethagiria kagita karabomba kwithora betigwa nendo bao kubonekera support ya kugura kari Seneta Gataya gitambitwo kari gutigeri bakuringa njeki thirikari na Kenya Kwanza mono kiria kari bagontego kwa kiuga thirikari no kabaraithiria kakwenda kubwira kwamba tuwatire thirikari yetu mbaru ramichie yete Ndoi chiyete Gataya kirikithe gicigo munge kia Tharaka gitiga nyuma na kio thi na mbere gintu kiru gitike mwekerete kirikithe na mwaka wa 2027 karomba gitike mujumbe gutethia Tharaka. So Tharaka yetu kando ya mantu bara mange monde twibatigire ru mtora bure ya bira Gataya no kwenda kuma gitike na ba ukerege seneta uya kurwa gitike antura ka constituency na murai nontu gathukethera muntu akwe mutige kinyabo gagatwa ka murwenyo kwa tigiro kabisa nyuma na guti muchokera omuchokera inkwenda kubuchokera inkwenda kubuchokera tu batigire seneta wenu 2027 bio ngaboromba gitike muyumbe mbugata watie mbio makanisa ni SDA Tonyai Rwandia chakaria gicigo munge kia Tharaka nkiripotera Meru TV rieto kambita Ndagara Waiguna. Ibwega sana Ndagara Waiguna na ntuba ripoti u na kinya handiki ba Nteto betu bonde honorable no ntuba kuteretera Nteto inkinyaniru na kwithwa tukimenyithia Meru ni mbio jongo igwita na mbere ndene ya Ntere mwanya kaunti ya Meru na kinya ome ya kaunti ya Meru Mothanete na mbere kwithirwa hakibutharima na kubwa inyankuruki ya kumenyethia Amiru ni mbio yongo igwita na mbere. Hauna tekera katanta Nteto cietu uguru na ruanga gucokeria nkatho cia mwanya ntuba kututhingatira na kwithirwa uria mona batwe na ngakurikania wite na mbere gutegera Meru TV. Monanirio wetu wa mathithio uguru na ruanga haukari Jacqueline Makena na ni ugambita Njeri Wacheupe.